Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom phooj ywg, tsoom mloog dab neeg, cov niam cov txiv, cov nkauj muam, cov yawm yij nrog rau tsoom leej hlob tus yau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab nyob li hnub no los kuv rov qab npaj tau ib zaj qub dab neeg coj tuaj tham tsim kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab cua no dua. Zaj dab neeg no yog hais txog Dej Naj Mam muaj zaj muaj neeg. Nws yog ib zaj dab neeg nws twb tshwm sim tau los ntev ntev lub xyoo lawm. Mas zaj no kuj yog tau los ntawm kuv txiv yawg lawv thaum ub lawv phaum neeg lawv nyob rau lub zos Naj Tab ze rau sab Kuab Xab ntawd. Muaj ib niam txiv zaj nyob rau ntawm tus Dej Naj Mam lub zos Kuab Xab no mas, tau muab cov neeg nyob hauv lub zos no tom noj tuag coob kawg nkaus li. Es kuv tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws peb los sib cog koom mloog kuv zaj no seb hnub no kuv yuav muab tham tau zoo li cas rau peb mloog thiab kuv tsoom mloog sawv daws. Zaj dab neeg no ces hais tias nyob rau lub sij hawm yav thaum ub thaum xyoo 1954 55 ntawd, hauv lub zos Kuab Xab no nws muaj ib co kwv tij neej tsa Hmoob lawv nyob rau lub zej lub zos no tag nrho yog muaj 15 16 yig ntawd. Ces nram qab zog nrad muaj ib tug dej mas tus dej ntawd lawv hu ua Dej Naj Mam no, nws yeej yog ib tug dej tsis tshua loj thiab no na. Tus dej no mas nws ua tsag tob tob tas zog ces lawv cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau ntawm lub zos Kuab Xab no lawv yeej siv tus dej no haus tus dej no nyob rau hauv lub zos no tau yog xya xyoo los yim xyoo ntawd lawm. Ces yeej tsis muaj kev phom sij dab tsi txawv txav li cas thiab tiam sis peb Hmoob nyob rau yav thaum ub tej niam tej txiv tej laus ntawd mas tseem tsis tau muaj tshuab zom mov noj, tshuab zom qhauv qaib qhauv npua zom taum, tsuas yog txua lub cos los mus tuav txhuv noj, txua lub zeb los mus zom qhauv qaib qhauv npua zom taum paj. Ces yog li ces cov kwv tij neej tsa Hmoob lawv pheej tuav tuav cos thiab ho zom zom zeb nrov doog diaj qab zeg hauv zos xwb ces ntshe txhaum ib niam txiv dab zaj nyob rau nram tus Dej Naj Mam nrad no na. Txhaum ib niam txiv zaj nrad ces yog li ces ua cas txog ntua rau xyoo thib cuaj ntawd xwb ntag, txawm hnov ib lub suab dab tsi quaj nram tus Dej Naj Mam nrad mas ho quaj tau lub suab yeej txaus ntshai. Quaj ces yeej nkag zws, ua rau tib neeg yeej tsis paub hais tias quaj li ntawd nws yog dab zaj li thiab. Ces yog li ces nws quaj mas muaj caij muaj nyoog quaj no, tej hmo mas cov neeg twb nce chaw pw tag lawm mam quaj, ho tej hmo mas twb yog thaum yuav kaj ntug sij hawm li 2 moos tawm 3 moos ntawd, mas quaj mas yeej quaj ces yeej npaum nkaus li yog ntxhw quaj li ntag. Quaj no xwb ces yeej mloog tsis tau lub ntsiab, mloog tsis tau qhov tseeb li na dab. Ces yog li ntawd lawm ces cov laus neeg uas yog yeej paub tab hnov xaiv lawv yeej sawv los mloog ntag. Quaj mas yeej tsis hnov ib qho hais tias lub suab no nws yuav quaj muaj cuv los yog muaj ib qho nres cia hais tias yog yuav quaj rau qhov twg tiag tiag li. Koj mloog zoo li twb quaj tid tuaj lawm tab sis mas koj tig koj lub pob ntseg kiag rau pem ces zoo li quaj pem tuaj ntag, koj tig kiag koj lub pob ntseg rau nrad ces zoo li quaj puag tid tuaj ntag no ces yeej hnov tsis tseeb tus tsiaj ntawd lub suab quaj li ces yeej yeem lug puag tid teb kiag tid, yeem lug puag tid teb kiag tid mas tej zaum ntshe ib niam txiv zaj no nws nkawd, thaum nws nkawd quaj ces taub hau ces yeej yoj yawm yeg no ces ntshe lub suab nws mus raws li nkawd ob lub taub hau nws nkawd yoj na. Thiaj li hnov ya li rau ub hnov ya li rau no zoo li ntawd thiaj li hnov tsis tseeb. Thaum no lawv cov laus neeg cov niam cov txiv cov paub tab hnov xaiv, lawv thiaj li tau sib sab laj sib tham txog tus tsiaj pheej quaj li no, lawv thiaj li tham hais tias, cov kwv tij cov neej cov tsav sawv daws, los rau lub xyoo no cas yuav muaj ib tug tsiaj dab tsi yuav quaj txawv tag npaum li no. Yav nram ntej nram qab peb los nyob rau lub zej lub zos no kuj twb tsis muaj dab tsi yuav quaj, tsis hnov lub suab sab dab tsi yuav txawv txav li cas, tiam sis los rau lub xyoo no muaj tus tsiaj dab tsi quaj li no mas tej laus tej niam tej txiv lawv qhov ncauj uas zog tham tseg hais tias yog ua txhaum dab tim tswv ces cov suab ces yeej quaj li no ntag no mas tej zaum ntshe yog peb pheej zom zeb tuav cos tuav txhuv, cov tuav lig los muaj, cov tuav ntxov los muaj, zom ntxov zom lig los muaj ces ntshe txhaum tej dab xeeb teb xeeb chaw, xeeb txwg xeeb laug no lawm. Peb yuav tau los mus npav los mus thov rau seb Txij no lawm tod puas hnov lub suab no nws tseem quaj los yog puas hnov txawv txav li cas ntxiv lawm no ces lawv cov laus neeg paub tab hnov xaiv cov kev txwj kev laus lawv thiaj li tau los mus txaug xyab txaug ntawv los mus npaj dej npaj cawv ces lawv txua tau ib lub thaj no na. Lawv thiaj tau muab cov xyab cov ntawv cov nyiaj cov txiaj tej niag yeeb tshuaj tej ntawd coj los tso tag nrho rau saum lub thaj saud. Thov cov sab vaj tim tswv teb chaws ntawd hu lawv tuaj noj tuaj haus, hu lawv tuaj haus dej haus cawv nyob rau ntawd ces lawv thiaj hais tias, hais li no rau nej tag nrho tej sab vaj li tim tswv xeeb teb xeeb cawg xeeb txwg xeeb laug, cuaj lub roob cuaj tug tswv koob, cuaj lub hav cuaj tug tswv kav. Yog peb los nyob rau lub zej lub zos no, peb tau zom zeb tuav co nrov doog diaj qab zeg dhau hauv zos, tau ua tub qaug txhaum nej cov uas yog sab vaj li tim tswv teb chaws lawm los thov nej zam lub txheej pub. Txij no lawm tod ces peb yuav zom zeb tuav co ua noj ua haus los peb yuav ua muaj caij tsum muaj nyoog lawm. Es thov nej sawv daws zam lub txim lauj, nej sab vaj li tim tswv cuaj lub roob cuaj tug tswv koob, cuaj lub hav cuaj tug tswv kav, kom txij no mus peb sawv daws tib neeg nyob rau lub ntiaj teb yaj ceeb no, ua qav ua num ua noj ua haus tau noj tau haus, thiaj li yuav hu tau nej tuaj nrog noj nrog haus, thiaj li yuav npws yuav laig nej sawv daws no ces lawv npav lawv thov tas li ntawd, lawv muab tej niag meeb nyuag tshuaj tej nyuag xyab nyuag ntawv hlawv tas mauj tag rau tej niag sab vaj tim tswv ntawd tag. Tsaus ntuj xwb ntag no na, tus yawg Suav Maim no mas nws yog ib tug txiv dab, nws tuaj thov tuaj npav tag cov dab no ces tsaus ntuj ntawd xwb, nws thiaj li ua npau suav muaj ib tug kwv tij Hmoob mas laus tshaj plaws hnub nyoog ntshe 80 lub xyoo lawm, plaub hau dawb paug fwj txwv ces dawb paug cuag cag dos, thiaj li tuaj hais rau tus yawg Suav Maim ntawd hais tias, Au, kwv tij lauj, qhov no zoo siab ntau, nej tseem hu peb tuaj noj tuaj haus, hu peb tuaj nrog nej txoos dej txoos cawv, zoo siab na, tab sis kuv yuav tuaj tham rau koj, qhia rau koj paub meej tseeb. Nej los nrog peb nyob txog tav li no nej yeej tsis tau ua txhaum peb ib yam dab tsi. Nej muaj noj muaj haus nej yeej hu peb noj txhua hnub haus txhua hmo. Peb yeej tsis muaj kev mob siab ntsim plawv dab tsi rau nej. Qhov no hais li no rau nej na, tej zaum nej hu peb tuaj noj tuaj haus no los peb yeej yuav saib xyuas nej pov plob nej. Tiam sis puag nram tus dej nyob rau nram qab zog nrad, lub pas dej nej tuaj mus da da nrad theem nram hav nrad na, muaj ib niam txiv caj thawj tuam looj nyob rau nrad. Ib niam txiv caj thawj tuam looj no nws nkawd yuav ua phem rau nej no na. Peb sawv daws yeej hais tag lawm nkawd yeej tsis mloog tsis yuav li ces nkawd yeej hais tias nej zom zeb tuav cos doog diaj nrov deeg daws li no xwb ces deeg nkawd taub hau deeg nkawd pob ntseg dua heev lawm, mas nkawd yuav tsis tso nej tseg, nkawd yuav ua phem rau nej no. Peb ces yeej hais txhij hais txhua tsis pub nkawd ua phem rau nej los peb hais tsis tau ces tam sim no los qhia rau koj na, koj yog ib tug los mus tuav tag nrho nej sawv daws. Ces koj yuav tau hais rau nej cov neeg tag nrho, peb yeej yog neeg zoo thiab peb yeej saib xyuas nej tiam sis peb hais tsis tau ib niam txiv caj tuam looj no li ces kom nej saib xyuas nej tus kheej kom zoo no na. Thaum no ces yog li ces tus yawg Suav Maim no thiaj li hais tias, Au, muaj li ntawd puas yog? Muaj li ntawd ntag no ces yawg Suav Maim cia li tsim dheev nruab dab ntub los txog thaum ntawd yog ib tag hmo dua. Yawg Suav Maim nws thiaj li txiav txim hais tias, Au, yog lawm lauj, yog li tej laus tej niam tej txiv luag yeej tham tham lus ua paj paws thiab hais tias yog zaj yuav tom neeg, zaj yuav muab neeg mas zaj yeej quaj quaj tas zog. Tej zaum yuav tsum yog lawm lauj, yuav ua cas zaum no no ces kaj ntug ntawd yawg Suav Maim thiaj li hu tag nrho cov neeg zej neeg zos tuaj tag nrho no na, rau qhov tias yawg Suav Maim yog tus txiv dab txiv muam thov tag nrho tej sab vaj tim tswv ntawd ces lawv thiaj li tau tuaj ua npau suav rau yawg Suav Maim li. Lub tsam thawj ntawd ces yawg Suav Maim thiaj li hais rau lawv sawv daws tag nrho hais tias, Qhov no ces tham li no rau nej sawv daws na. Nag hmo peb tau hu tej dab sab vaj li tim tswv teb chaws no tuaj noj tuaj haus, haus dej haus cawv, haus meeb haus tshuaj, Hmo no lawv tuaj qhia rau kuv hais tias txij thaum peb los nyob lub zej lub zos no, peb muaj noj muaj haus, peb yeej npws yeej laig, lawv yeej noj txhua hnub haus txhua hmo. Peb yeej tsis tau ua txhaum lawv ib yam dab tsi, mas qhia meej meej rau kuv, kom kuv los hais rau peb sawv daws tag nrho ntag. Nram tus dej na mas lub pas dej peb pheej niaj hnub da nrad, nram qab deg nrad muaj ib niam txiv thawj caj Tuam Looj. Nyob rau nrad mas peb zom zeb tuav co qab zeg hauv zos li no, deeg txog nkawd pob ntseg, deeg nkawd taub hau, dias nkawd hlwb heev lawm mas nkawd chim rau peb kawg nkaus. Tam sim no nkawd yuav ua phem rau peb no na. Lawv cov sab vaj li tim tswv teb chaws no lawv yeej hais tsis tau ib niam txiv thawj caj Tuam Looj no li. Nkawd yeej yuav tsis tso tseg no ces kom hais rau kuv tso hais rau peb sawv daws. Tam sim no ua zoo saib tus kheej kom zoo. Ib niam txiv thawj caj Tuam Looj no nws nkawd yuav ua phem lawm no ces tej zaum yuav yog lawm na. Tej laus tej niam tej txiv tej kwv tej tij thaum ub luag yeej hais tseg hais tias yog zaj yuav muab neeg los yog zaj yuav tom neeg mas zaj yeej quaj, zaj yeej ua tej suab txawv txawv zoo li no mas tej zaum yuav yog lawm no ces thaum no lawv cov neeg txwj neeg laus los yog cov neeg paub tab hnov xaiv, lawv thiaj li hais tias yog li ces muaj tseeb lauj, tej zaum yuav tsum yog zaj li lawm tiag yog li. Ces suav txij li thaum ntawd los mus xwb ces yeej tseem nroo li ntag no na. Tiam sis nroo sib zog lawm no ntshe yog sab neeg los nws yeej muaj nws tus coj, sab dab los nws muaj nws tus coj ib yam nkaus. Ces ntshe lawv yeej sib hais lawv npaum li ntawd thiab los ua cas thiab ces muaj qee hmo thiaj li tseem quaj lawm xwb. Ntev ntev plaub hnub tsib hnub tej quaj ib zaug lawm xwb ces quaj los nws tsis quaj ntev lawm thiab no. Tsuas hnov npaum nkaus li yog ntxhw quaj xwb ces tib teb yuj plaws puag pem yuj plaws puag nrad xwb ntag. Ua rau lawv cov neeg ntawd ces yeej ntshai no na. Thaum twg hnov ib niam txiv zaj no lub suab nkawd quaj lawm ces yeej xa ua nws tej niag av tej niag nkhaub ntse tej ces yeej ntseeg mos nyoos dev ces tom tsiv tsoj tsiv tsaug qab zeg hauv zos li. Ces yog li ntawd lawm ces cov neeg lawv nyob rau lub zej lub zos no lawv txawm ntshai ces ua tsis tau li cas li lauj. Thaum no ces cov laus neeg paub tab hnov xaiv lawv thiaj sab laj hais tias zoo li no lawm ces peb yuav tau sib teem na, mus nqa dej los yuav tsum mus coob, tsawg kawg yuav tsum nyob rau 10 leej nce, ho da dej los yuav tsum sib tos tsawg kawg los 10 leej nce ib yam, mas mam tuaj mus da, tuaj mus nqa dej los siv. Tsis txhob hais tias yuav yog ob leeg peb leeg tuaj mus nqa dej li yav tas lawm na. Zaum no yeej paub hais tias muaj ib niam txiv dab zaj nyob nrad lawm mas tej zaum ntshe ib niam txiv dab zaj no yuav ua phem rau peb li hais. Ces xyov nws yuav muaj nws kev tshwm sim dab tsi tom hauv ntej tsis pom tsis paub ces sawv daws yuav tau koom siab koom ntsws nqa dej los yuav tau mus coob, da dej los mus coob. Lawv sab tau laj li ntawd lawm ces suav txij li hnub ntawd mus ntag. Lawv cov yuav mus da dej los tuaj mus sib tos rau nram ntug dej nrad, mam li mus da dej tsheej niag pab, ho nqa dej los sib tos rau nrad ces coob coob tsheej niag pab lawm ces lawv mam li mus nqa dej lawm. Ces kuj yeej tsis muaj kev phom sij dab tsi thiab ntag ces, cas suav txij li thaum lawv mus coob coob mus nqa dej mus da dej li ntawd lawm xwb ces txawm cia li tsis hnov ib niam txiv zaj no nws nkawd quaj lawm ntag. Tsis hnov quaj lawm ces hais li ces yeej tsis muaj kev phom sij dab tsi yuav txawv txav ib qho zoo li cas zoo li yav nram ntej nram qab los thiab xwb ces lawv cov neeg no lawv txawm rov qab maj mam tu lub siab hais tias tej zaum ntshe kev npau suav no nyaj yuav tsis muaj tseeb npaum twg thiab. Thaum no ces lawv txawm cia li ploj qhov nyuag pheej ceeb ceeb ntshai ntshai pheej ras duj dheev ntawd na. Txawm cia li tsis muaj qhov ntshai ntshai ntawd lawm ces txawm rov qab nyias tuaj nyias nqa dej ib ob nyuag leeg os. Thaum sawv daws khoom ces sawv daws kuj tseem tuaj sib tos koom tau ua ke thiab ces kuj yeej tsis muaj kev tshwm sim dab tsi txawv txav li cas li lawm thiab. Xyoo ntawd ces txog 30 ntag, cov niag hluas cov neeg nyob ib cag ob ncig txawm tuaj mus pov pob dhia qaib ua si nyob rau ntawm lub niag zos Kuab Xab no thiab ces sij hawm ntawd mas hais li ces cov ntxhais hluas nkauj ntawd los lawv yeej txawj txawj kwv txhiaj ces yeej hais kwv txhiaj seev yees lus taum mas qw ntshoo tsuam npaum nkaus li qaib qua hauv zej hauv zos ntawm plawv zos tuaj ne. Ces yog li ces txawm muaj ob niag hluas ntag, nws nkawd hais tias muaj ntsis sov ces nws nkawd mus ntxuav tes ntxuav taw thiab mus ntxuav muag nram hav dej. Ntshe ob niag hluas no tus uas tub hluas hu ua Pheej ntawd los ntshe nws yuav qhaj tuag raug zaj noj thiab. Ua cas nws nkawd thiaj li mus ntxuav tes ntxuav taw rau nram hav dej ces yog li ces nws nkawd los ntshe kuj yeej tsis paub hais tias muaj tej xwm txheej ua rau lawv cov neeg zej neeg zos no twb ntshai ntshai yav tas los, yog ib niam txiv zaj no yeej quaj quaj rau lawv thiab ces nws nkawd mus ntxuav tes ntxuav taw rau ntawd ces hais li mas lub pas dej ntawd ces yeej tob tob no na. Nram hav zog theem nrad mas yeej muaj ib qho nyuag ntiav ntiav tab sis nrad ces txij hauv caug. Tab sis ntawd kiag ntawm lub pob zeb uas yog lawv tuaj mus ntxuav ntxuav tes ntxuav taw lub pob zeb ntawd mas ib lub pob zeb tiaj tiaj loj loj nyob ntawd ces cov neeg yeej da dej, cov laus neeg cov uas nws keej dej zog ces yeej da pem no ne. Ces ib niam txiv zaj no nws nkawd nyob rau hauv lub qab zeb hauv tos tom cov neeg uas tuaj mus da dej no ntag. Ces yog li ntawd lawm ces ob tug hluas no nws nkawd tseem tab tom ntxuav tes ntxuav taw ua zoo zoo nraug ntag no ces cia li sawv tsees teb tug tsuas tias taub hau ces daj rhuv xwb ntag, qhov muag liab ploog tib teb ntsiab ntho tus Pheej ntawd xwb ces muab Pheej nplawm ntawd ces xa ua nws Pheej lub cev nrog rau cov ko taw ces tu tag nrho txij lub duav los mus. Tu tag nrho ces hais li ntawd ces tus uas tom Pheej ntawd na, noj kiag Pheej txij li yav cev ntawm lub duav rov nram ob sab ko taw, thiaj li rov qab sawv tsees ib tug tu ntawd ces teb tug dawb paug ho taub hau ces tuaj kub rhib. Qhov muag liab plaim dov lawv lam rau tod rau tod nkhob vos xwb ces cia li ntsiab ntho Pheej vog uas tus tom Pheej es noj Pheej vog txij yav duav rov nrad ntawd na. Tus ntawd sawv tsees los ntho nkaus Pheej vog caj dab ntawm taub hau ntawd ces thaum ntawd ces ob tug zaj no cia li tib teb ntaus dej ntag no na. Ntaus dej tawg plo ntawd xwb ces yog li ces Pheej tus khub ntawd mas kuj yog hmoov zoo thiab, thaum ntawd ces nws nyob deb zog pem thiab ces cia li nce kiag rau saum tsag saud ces yog li nws yeej pom qhav qhav ntag. Thaum no ces Tuam thiaj li khiav ceev tsis ceev mas txog siav hwj huav nrad los, los hais rau lawv cov niag neeg pov pob pem no thiab cov laus neeg cov niam cov txiv mas lub sij hawm ntawd mas lawv yeej tuaj mloog lawv cov ntxhais hais kwv txhiaj ces nyob tsheej niag mus kaum tsev ntawm lawv cov niag chaw lawv pov pob dhia qaib ntawd ces Tuam khiav nrad los ces Tuam yeej hais tias pab os lawm, pab os, zaj tom Pheej nrad lawm os no ces lawv cov niag poj niam ntawd lawv mam hais tias me tub, koj tias ua cas no no ces Tuam mam li nres kiag txog siav dhau ces Tuam thiaj li nyob ib nyuag tus zog ces Tuam thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias wb mus ntxuav tes ntxuav taw ntxuav muag nram hav dej nrad, muaj ob tug zaj nyob nrad tom kuv tus npawg Pheej lawm mas tam sim no kuv tus npawg Pheej raug ob tug zaj muab noj tag nrho nrad li lawm no ces yog li lauj. Thaum no ces mam li qw neeg zej neeg zos ces yog li ces cov hluas lawv tuaj pov pob ntawd los yeej coob ho cov neeg zej neeg zos ntawd los yeej nyob nplawg ntias lub sij hawm noj peb caug li ntawd ces cov ho mus ntaus tis qaib nti nti nrawj nrawj los yeej ntau ho cov ntaus tub lub los yeej ntau. Cov me nyuam yaus tuaj mus nyob ua si tsheej pab tsheej pawg ntawm tej niag maum kaum tsev kov av los yeej coob npaum ces yog li ces lawv mam li khiav mus ntag no na. Tuaj mus txog ntua rau nram hav dej nrad xwb ces yeej tseem pom cov ntshav liab vog, dej twb tsis tau tshoob tag cov ntshav mus no. Pheej cov ntshav ces ib nrab yeej tseem nyob liab vog rau ntawm tej niag ntug dej ntawd ntag. Tej ntawd ces yeej ntub tag nrho, sab ntug dej sab tid los ntub tag nrho, cov pob zeb saum tsag dej ntub tag nrho, rau qhov tus dej ntawd mas nws ua tsag tob tob ces cov pas yeej xiav xiav no ne. Ob tug zaj no muab Tuam tus npawg Pheej lawm ces lawv sawv daws tuaj txog los yeej tsis pom txog dab tsi li lawm vim yog ob tug zaj no nws nkawd twb rov qab nkag qhov lawm, tsis muaj leej twg yuav pom txog ob tug zaj no xyov nws nyob nws qhov twg li. Ces lub tsam thawj ntawd ces yog li ces ua tsis tau li cas lauj, cov neeg zej neeg zos los ntshai, cov neeg tuaj mus dhia qaib pov pob ua si los ntshai. Ces hnub ntawd ces lawv cov neeg tuaj mus pov pob dhia qaib thiab cov hluas nkauj ces yeej tsis tau dej dag li ntag no na, vim yog zaj tom neeg nrad lawm tiag tiag ces lawv ntshai ces lawv yeej tsis tau luag mus da dej nrad li. Cia li muab tej niag ris tsho pov pob ntawd hle cia ces hnav tej ris tsho ua hauj lwm ces cia li nyob li ntawd xwb ces kaj ntug tag kis xwb ces cov hluas nraug los lawv nyias xuas nyias kab mus tsev tag. Cov hluas nkauj ces yeej cia li tsis tau luag pov pob li lawm ntag. Ces yog li lawm ces nyob li ntawm Tuam tus npawg Pheej no ces raug zaj muab noj qhov no ces tas qhov no li lawm xwb. Thaum no Tuam thiaj li rov qab mus tsev ces txog ntua rau tom zos ces Tuam mus tham qhia tag nrho tej kev tshwm sim no rau Pheej niam thiab Pheej txiv, Pheej cov kwv tij. Thaum ntawd ces lawv los kuj zeem tsis tseeb kuj tsis meej xeeb tias puas yog tiag los dag, tsam ib ntsis yog tuaj mus tham hluas nkauj li ntawd, tsam ib ntsis ho lam yog tuaj mus sib txeeb hluas nkauj tham sib phiv, cia li sib ntaus muaj teeb meem tuag lawm xwb los muaj. Thaum no ces yog li ces Pheej niam Pheej txiv Pheej cov kwv tij lawv sawv daws thiaj li hais tias, Tuam, yog li neb mus tham hluas nkauj lub zos twg pov pob rau lub zos twg thiaj li raug zaj muab Pheej lawm no no ces Tuam thiaj li hais tias, Wb mus tham hluas nkauj rau lub zos Kuab Xab na, nej tsis ntseeg los nej mus kom txog rau puag tom lub zos Kuab Xab na, nej thiaj li paub qhov tseeb, yog nej tsis ntseeg kuv no ces thaum ntawd mas lawv tseem yuav ua plaub rau Tuam lawm ne. Ces yog li ntawd lawm ces lawv thiaj li ncaj qha tuaj mus rau lub zos Kuab Xab li hais tuaj txog ntua rau tod thiaj li tuaj nug tag nrho tej paus ntsis lus no ces thiaj tias, Au, hauv peb lub zos no muaj ib tug hluas mas nws lub npe ua Pheej no na, tuaj tham hluas nkauj tuaj pov pob dhia qaib hauv peb lub zos no ces nws tus npawg hu ua Tuam no thiab nws nkawd mus ntxuav tes ntxuav taw nram hav dej tab su nrig ntag lauj. Cov ntxhais thiab cov tub lawv yeej tseem pov pob hais kwv txhiaj ntshoo tsuam npaum qaib qua hauv zos no. Nkawd ib kwv tij npawg no nws nkawd mus ntxuav tes ntxuav taw nrad ces muaj ib niam txiv zaj cia li tuaj muab nws tus npawg Pheej tom rau nrad lawm xwb ces Tuam mam li khiav los ces tus tub Tuam no los txog peb mam hais tias yog zaj tom nws tus npawg los peb mam li khiav mus ces yeej pom ntshav ces yeej tsuag tshis ntawd tiag. Yeej tsis pom li lawm thaum ntawd lub sij hawm ntawd ces tej ntawd ces dej ntub tag nrho yeej yog zaj muab lawm tiag. Peb lub zos no tau ob xyoos tas los ntawd ces peb yeej hnov zaj mas quaj mas yeej xa ua nws yeem lug rau ub rau no xwb, peb yeej mloog tsis tau hais tias yog nws quaj qhov twg tiag tiag, peb yeej ntshai kawg nkaus li thiab ntag na. Mas twb tau yog ob xyoos los no lawm ces yeej tsis muaj kev tshwm sim dab tsi thiab, tiam sis ua cas zaum no xyoo no ib niam txiv zaj no cia li tom neeg li no lawm mas xyov yuav ua cas li lauj. Nej tus tub Pheej no ces yeej yog raug zaj muab lawm tiag tiag ntag no ces lawv sawv daws cov neeg zej neeg zos ntawd lawv yeej ua pov thawj tib si. Thaum no ces Pheej cov kwv cov tij, Pheej niam Pheej txiv lawv thiaj li mees lub xeeb thiaj li xav tau tias yog li ces yog lawm, thiaj li tsis muab Tuam ua txim no na. Mas peb ua neeg nyob no twb tsis hais tias thaum ub, zaum no los ib yam, thaum ub los ib yam, peb Hmoob lub siab. Yog hais tias mus ua ke ib tug cia li tuag los yog cia li muaj teeb meem lawm ces tus ntawd cov niam cov txiv nws tseem ntaus nqi phem tshaj plaws rau cov lawv mus ua ke ntawd na lawv kwv tij. Zoo ib yam li uas thaum ub kuv ib tug tij laug, tus ntawd mas yog txiv hlob tus tub, nws mus teb los xwb na es nws los pom lawv ob lub tsheb sib nraus tom kev, nraus tas ces tus tsis sab ntawd nws cia li khiav mus lawm es tshuav nws sab sab ntawd cia li pw tom kev tau na. Es nws los tham qhia rau tus ntog tsheb sab sab ntawd cov kwv tij xwb na. Lawv cov kwv tij no tseem ntaus nqi rau kuv niag tij laug ntawd hais tias yog ntshe yog kuv niag tij laug ntawd nrau no na lawv kwv tij. Tseem tau sib hais ib cuam lus muaj ceem kawg nkaus na. Mas peb Hmoob lub niag siab no yeej ib txwm coj li no. Tej laus thiaj li pheej hais piv txoj lus hais tias muab tsis tau tus ya ces muab tus tsaws xwb no, qhov no na lawv kwv tij. Ces nyob li ntawm Tuam los yeej zoo ib yam nkaus li. Tuam ces Pheej cov kwv tij yeej tsis ntseeg txog tias yog Pheej yog raug zaj noj li, tsuas xav hais tias ntshe yog Tuam lawv cov no mus tham hluas nkauj ces mus ua ke li ces sib phiv sib ntaus tuag lawm xwb. Es thiaj li tseem rov qab tuaj txog rau lub zos Kuab Xab no na. Thaum ntawd ces Tuam yeej chim siab rau qhov tias Pheej cov kwv tij yeej hais phem thiab hais hnyav rau Tuam lawm ne. Tuam yeej tsis quav ntsej txog, lawv cia li muab Pheej tso ntsuj plig ntsuj plog mus thawj thiab thawj thwm ua dab ua qhua, muab ua pag ua xau li kab li kev cai, tso ntsuj plig ntsuj plog mus thawj thiab lawm xwb. Lub kauj vab kauj le muab dawm tas ces Pheej ces lub neej tas raug zaj muab qhov no ces hais li ntawd ces lub zos no na, xyoo ntawd xwb ces yog li ces cov neeg mus liaj mus teb, kev ua noj ua haus mus liaj mus teb ces yeej mus lawm li lawm ne. Ib niam txiv zaj no nws nkawd yeej yog ib niam txiv zaj noj neeg lawm ces noj tau nqaij neeg qab heev ces ib niam txiv zaj no nws nkawd yeej tuaj mus nyob rau cov kwj deg cov neeg mus liaj mus teb tos tom neeg li lawm xwb ntag. Tos cov neeg no ces lub xyoo ntawd lawv tuaj mus liaj mus teb li ntawd ces tom tuag coob kawg nkaus. Cov poj niam qas me nyuam cov neeg txiv neej mus yos noj yos haus puag pem tej, Mus yos hav zoov mus tua tsiaj puag pem tej xwb los ob tug zaj no nws nkawd yeej tuaj mus taug tej kwj deg kwj ha no ces taug mus mus los los npaum nkaus li peb tib neeg no peb suav lib suav ntses na. Pom qhov twg txawv txav yog neeg ces tom noj li xwb ntag. Ob tug zaj no thaum ntawd ces tom laib neeg noj ne. Nws nkawd ces tab meeg yos neeg tom tab meeg yos neeg noj rau ub rau no li xwb ces tag nrho ib cim ntuj nag ntawd xwb ces lub zos Kuab Xab no cov neeg tuag muaj 12 13 leeg nkaus. Ua rau cov neeg no tuag coob dhau lauj. Thaum no ces lawv cov laus neeg lawv thiaj li tso xov rau cov zos no seb puas muaj ib tug leej twg yuav muaj rab peev xwm muaj txuj muaj ci tua tau zaj, yog muaj ces thov tuaj pab no ces lawv thiaj li tso xov no na. Tso xov thoob plaws cov zej cov zos uas yog nyob ob cag peb ncig ntawd ces thiaj li muaj ib tug kwv tij Hmoob nws lub npe hu ua yawg Tswv Tsav no nyob rau puag nram lub zos Qhov Xib Dub. Tus yawg Tswv Tsav no mas nws yog ib tug neeg muaj txuj kawg nkaus, nws txawj nyuj ciab nyuj toog npam fas. Nws tua phim nyuj vais ces ua khawv koob tas nrho rau lub qhov cub xwb ces qhov cub ncho pa lug tej niag pa tawm ntawd oob nkaus rau tej niag kwj ha ntawd ces lub hav ntawd yog phim nyuj vais nyob ces phim nyuj vais yeej quaj hluas lawm nkag nkawd nkoos cuag tus dev los ces rho qws phob ces cia li muab coj los hlawv ua noj li lawm xwb no na. Tus yawg Tswv Tsav no nws keej npaum li no ntag. Ces tus phim nyuj vais thiab tus zaj thiab tus mos hlub xwb ces yawg Tswv Tsav yeej tsis ntshai li, yawg yeej noj lawm li lawm no na. Thaum lub sij hawm ntawd tus yawg Tswv Tsav no nyob rau lub zos Qhov Xib Dub ces yawg Tswv Tsav nws thiaj li tuaj pab lawv cov neeg nyob rau ntawm lub zos Kuab Xab no. Tuaj ces yog li ces yawg Tswv Tsav tuaj txog yawg Tswv Tsav thiaj li hais tias, cov kwv tij sawv daws hnov neeg tham xa moo lug hais tias lub zos Kuab Xab no muaj ib niam txiv zaj phem kawg nkaus mas muab nej cov neeg nyob rau ntawm lub zos Kuab Xab no tuag coob kawg nkaus li lawm no yog li muaj tseeb los tsis tseeb? Thaum no ces yog li ces lawv cov neeg zej neeg zos no thiaj li tias, o, muaj tiag lauj, es yog li ntawd koj yog leej twg, koj nyob qhov twg tuaj, koj hu li cas? Yawg Tswv Tsav thiaj li hais tias, kuv lub npe hu ua Tswv Tsav no, kuv nyob rau lub zos Qhov Xib Dub. Kuv yeej tau hnov neeg hais nroo nreb li ntawd ces kuv thiaj li tuaj, mas zaum no kuv tuaj no yog kuv tuaj pab nej na cov me nyuam sawv daws. Thaum ntawd ces yog li lawv cov kwv tij neej tsa Hmoob no lawv thiaj li hais tias, o, txiv yawg lauj, yog li ces zoo siab ntau na, zaum no koj tuaj txog lawm thov koj txiv yawg tuaj pab tua kom tau ib niam txiv zaj phem phem tom peb cov neeg no tuag coob kawg nkaus li lawm. Thaum no ces lawv yeej muaj ib lub rooj rau rub tus yawg Tswv Tsav no los mus zaum rau sab pem ces yeej muaj pib deg pib caws muaj nqaij muaj hno los rau tus yawg Tswv Tsav no noj thiab ua yawg Tswv Tsav ib los tsaug muaj lus khov kho cia, nco yawg Tswv Tsav tus txiaj tus ntsig thiab si. Yawg Tswv Tsav thiaj mam mus tua ib niam txiv zaj no no na. Ces yog li ntawd lawm ces yawg Tswv Tsav thiaj li ncaj qha mus txog ntua rau nram tus dej Naj Mam nrad ntag. Mus txog nrad ces yawg Tswv Tsav mas nws yog ib tug neeg muaj txuj ces nws tua dab zaj los tua yooj yim thiab xwb no. Mas peb cov pob kws liab ntawd tam sim no tos cov laus lawv pheej siv ua luaj los, o, pob kws liab nws yog ib co, yog koj muaj txuj lawm ces koj tua dab zaj thiab koj tua cov nas dab ntxaug ces tuag zoo tiag tiag ntag no na. Tos cov laus niam no pheej tseem siv cov pob kws liab ntawd, mas dab ntshai pob kws liab no. Ces yog li ntawd lawm ces tus yawg Tswv Tsav no nws thiaj li nqa cov niag pob kws liab ntawd txog ntua rau nram hav dej nrad xwb ces nws ua khawv koob lawm ntag no lauj. Txheev khawv koob lawm xwb ces yog li ces nws muab kiag cov niag pob kws liab ntawd w tas nrho rau tus dej Naj Mam ntawd ntag. W tas nrho rau hauv xwb ces cov pob kws liab ntawd ces lub tog los muaj lub ntab los muaj ces ntev kawg nkaus ces yog noj ib tsum mov tag xwb no na. Ntshe cov pob kws liab ntawd nws nrog cov dej no ntws mus txog rau nram ob niam txiv zaj nrad na. Ob niam txiv zaj no nws nkawd yeej cia li tawm plaws nrad tuaj ces yeej taug dej nchaws nchiam nrad tuaj npaum nkaus li cov nyuag nab taug dej tuaj xwb ntag. Tuaj zoo yam li tus yawg Tswv Tsav no nws tua phim nyuj vais, phim nyuj vais tuaj li ntawd thiab xwb ntag no na. Ob niag zaj no ces yeej tuaj taub hau ces ua ntxaij yos nrad tuaj ces hnov cov nplai ces sib tais sib xiab ces yeej nrov ntsij ntsiaj ntsij ntsiaj ntsij ntsiaj ntsij ntsiaj no taug dej nrad tuaj ces lub sij hawm ntawd mas yawg Tswv Tsav yeej hais rau lawv cov neeg zej neeg zos no tias tsis pub nej tuaj txog ib tug li, cia kuv tib leeg mus xwb no ces lawv yeej tsis tuaj mus saib yawg Tswv Tsav tua ob niag zaj no li os. Yawg Tswv Tsav nws yog ib tug neeg muaj npam fas nyuj ciab nyuj toog ces ob niag zaj nrad tuaj ces yeej tuaj ob niag zoo li ob niag nab tuaj nrad tuaj xwb ces yawg Tswv Tsav tshuab kiag ob tug nyuj ciab ya plho mus xwb ces tib teg ob tug zaj ntawd. Ob tug zaj ntawd ces quaj las xwb ntag no na thaum no. Qab no xwb ces npaum nkaus li yog ntxhw quaj nrad tuaj xwb ces thaum ntawd cov neeg zej neeg zos no lawv yeej hnov quaj ces xa ua nws av qeeg kaws co qeeg txag tej niag vaj niag tsev ces yeej co pes daws li ntag mas tej niag nthab tej ces yeej poob pluas plav mas tej nkhawb tej ces yeej paug av zom zaws li ntag. Thaum no ces lawv thiaj li hais tias, Au, yawg Tswv Tsav tua zaj lawm lauj zaum no no ces ob niag zaj nrad ces tsuas hnov quaj qaws li ntawd xwb ces tos nco xwb no na. Yawg Tswv Tsav twb nqa tau ob lub niag taub hau zaj ntawd los. Nqa ob lub niag taub hau zaj ntawd los ces yog li ces yawg Tswv Tsav mas nws yog neeg txawj npam fas nyuj ciab ces lam yog ob sab tes nqa ob lub niag taub hau zaj ntawd xwb tab sis yeej yog ob tug nyuj ciab npam fas kwv rawv los li ntag no na. Tab sis neeg yeej tsis pom li. Chob rawv sau ob tug kub ces yeej los lawm li lawm ntag. Neeg zoo li koj kuv peb no xwb yeej tsis lam yuav nqa tau ob lub niag taub hau zaj loj tag npaum li ntawd. Ib lub ces yog tib tug daj rhuv ntawm ntua, ib lub ces txhob taw ua ntxwj reem xwb, kaus hniav kaus los yuaj ces sib dhos daws. Nqa nrad los xwb ces yog li ces cov neeg cov aub nyob hauv zej hauv zos pom tw nthoob khiav xwb ntag. Tsis muaj ib tug dev twg nws yuav muaj cuab kav tiv ob lub niag taub hau zaj ntawd li ces yawg Tswv Tsav thiaj li hais rau lawv cov neeg zej neeg zos no hais tias, Cov me nyuam sawv daws lauj, ob tug no tiag, ob tug noj nej cov neeg no tuag coob npaum no, hnub no kuv muab tua tas lawm na. Tus dej no yuav tsis muaj zaj ntxiv lawm, tam sim no hais li no rau nej sawv daws, ob tug zaj no ces kuv muab tua tuag rau nram kwj deg nrad, ob lub niag cev nyob nrad, ob lub taub hau kuv nqa los no lawm. Ob lub taub hau no ces kuv yuav nqa mus tsev na, kuv tua tau lawm mas kuv yuav coj mus fij rau dab rau qhua. Ho ob yav niag cev zaj ntawd ces nyob nrad, nej xav pom ces mus saib no ces. Thaum lub sij hawm ntawd yawg Tswv Tsav nws yeej coj lawv rov qab mus saib ces ob niag zaj ntawd ces hais li ntawd, loj tiag tiag, luaj nkaus cav txoob ntag. Nplai ces luaj nkaus li cov paus tsu, sib xiab pes daws mas cov plaub nyob rau hauv cov nreej nplai hauv ces luaj nkaus li kav nqeeb. Ib co plaub dub, ib co plaub daj, ib co plaub liab, ib co plaub xiav xiav mas qhov es lawv pheej hais tias zaj na, cov nplai ces liab ntsuab liab ntsuab ntawd nws tsis yog liab ntsuab ntawm cov nplai no na. Qhov liab ntsuab liab ntsuab ntawd yog nws liab puag hauv cov plaub hauv tuaj, tus zaj no nws xob ces nws cov nplai laim ces txav ces thiaj li pom cov liab ntsuab liab ntsuab ntawd yog cov plaub nyob hauv. Mas ob tug zaj no mas txaus ntshai kawg nkaus li ntag. Thaum no ces yog li ces lawv cov laus neeg cov kwv tij no lawv thiaj hais tias, Es yog li ntawd tam sim no koj tua tau li no lawm yuav ua cas? Yawg Tswv Tsav thiaj hais tias, Tsis pub nej mus kov ntxiv lawm na, kuv nyob no mas nej thiaj kov tau xwb. Kuv mus lawm ces tsis pub nej tuaj kov li, cia kom ob tug zaj no lwj kom tas qhov no ces dej tshoob kom tas, cov niag cwj yag txha no mus kom tas lawm puag nram qab deg. Yuav tsis muaj zaj tau luag tuaj nyob tus dej no ntxiv thiab, ua rau nej lub zej lub zos no yuav nyob kab ntsab cob phum, yuav tsis muaj zaj tuaj ua phem rau nej ntxiv lawm vim yog zaj paub hais tias peb tib neeg ntiaj teb no muaj tus neeg muaj txuj tua tau zaj thiab ces zaj ntshai tshaj plaws, zaj tsis tau luag tuaj li lawm no ces ob niag zaj no ces hais li ntawd ces yeej tso tseg rau qhov ntawd tsis kov ntxiv li lawm ntag. Thaum no ces lawv los txog rau pem zej pem zos no ces lawv mam li los tua qaib ntim su, xa tus yawg Tswv Tsav no mus tsev ces yawg Tswv Tsav yeej nqa ob lub niag taub hau zaj coj mus fij yawg cov dab li lawm ntag. Ces yog li ntawd lawm ces tau yog peb hlis tom qab no xwb ces lub niag caij nyoog ntawd mas hais li ces tab tom yog lub 12 hlis ntuj mus rau 1 hlis ntuj noj peb caug thiab ces tsw lwj heev lauj. Tsw lwj ces yog li ces cov neeg yeej nyob tsis tau hauv tsev hauv zos li ntag. Lawv yeej mus nyob rau nruab liaj nruab teb tag ib nrab. Tshuav cov nyob hauv zos hnia pa lwj hauv ces yog cov laus neeg lawv mus tsis tau lawm xwb, ho cov txij li tseem mus tau tom liaj teb ces lawv yeej mus pw liaj pw teb mus nyob, ob niag zaj no twb lwj tag. Tshuav cov niag cwj yag txha tej qaib npua tej mus noj thiab ces npua mus kwv los ces yog li ces haj yam tsw ntxhiab tsw lwj rau ntawm tej niag qab zej qab zog mas hu, txha zaj tav zaj ces yeej tej tug niag nkhaus cees luaj nkaus tav nyuj. Tau yog plaub tsib lub hlis tom qab no ces cov niag ntxhiab zaj ntawd huam tag mus lawm ces lawv cov neeg zej neeg zos no mas rov qab los nyob lawm rau hauv zej hauv zos no ces suav txij li thaum ntawd hnub ntawd mus, lawv lub zej lub zos no nyob tau cob phum kab ntsab, nyob vam ntws li xub ntab nroo ntws li xub mus, ua dab tsi los yeej kaj siab nrig tsis muaj kev phom sij dab tsi ntxiv li lawm. Ces lawv mam li rov qab los mus nyob tsheej zej tsheej zos li hais mas rov qab nyob tsis muaj kev nyuaj siab nyuaj ntsws dab tsi. Mas cov neeg muaj txuj zoo ib yam li tus yawg Tswv Tsav no, nws tua tej dab phem no ces tua yooj yooj yim xwb no na. Cov pob kws liab ces yog cov ua kom tej dab no nws ntshai yus tshaj plaws. Ho cov khawv koob nws yeej muaj cov dib ua kom tuaj ntawd ces nws yeej muaj nws thiab. Mas yawg Tswv Tsav no nws yog ib tug neeg keej npaum li no. Ces zaj dab neeg hais txog tus dej Naj Mam no muaj zaj muab neeg, muab hais los mus sua tw muab xaus rau qhov no lawm xwb kuv ib tsoom phooj ywg cov mloog sawv daws. Zaj no thaum ub kuv yawg lawv tham tham rau peb cov me tub me nyuam mloog hais txog lub zos Kuab Xab tus dej Naj Mam no yeej muaj zaj tiag zaj muab neeg tuag coob kawg nkaus. Txog qhov kawg yog tus yawg Tswv Tsav no tuaj muab tua tuag lawm. Es kuv tsoom phooj ywg thiab cov mloog sawv daws, thaum kawg no kuj ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws txhua leej txhua tus nej tseem qee lub caij lub nyoog lub sij hawm los nrog kuv mloog txog zaj dab neeg no thaum pib los txog rau ntu xaus no thiab. Es nej mloog tag lawm los thov kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo.